caij tsheb kaum, tsheb kauj vab mus ncig tuam tseeb Has Nois na. Hnub no yog hnub xab peb lub plaub hlis ntuj xyoo 2019, ntsuas ob tug phooj ywg Nplog caij tsheb ncig huv tuam tseeb Has Nois. Ob tug phooj ywg Nplog no nws tsis kam caij tsheb luj ces peb mus yuav peb lub tsheb kauj vab, tsheb kaum, hu ua tsheb lus thij. Peb caij mus ncig ua si tuam tseeb Has Nois. Mej suav dlawg leej twg nyiam saib no nkag mus rua huv YouTube, nas ntawm txuj kev nkag mus saib. Huv tuam tseeb Has Nois peb yuav caij tsheb lus thij, yog tsheb kauj vab mus ncig tuam tseeb Has Nois. Ob phooj ywg no nws tuam ceev. Tsheb kauj vab no tseg thaum 1990 lug txug tav no le mam tau caij, neeg coob heev ces kuj ntshai hab. Tab sis ob tug caij moog ua ntej lawm ces ua caij lawv qaab seb le caag. Tib neeg nyob tuam tseeb Has Nois nws yog muaj kaum caum tus tib neeg. Li ntawd mas muab coob tshaj huv lub teb chaws Los Tsuas lawm hab. Tiam sis peb moog ncig huv tuam tseeb Has Nois xa rua huv YouTube rua suav dlawg tau saib ua ke. Tom no yog yuav txug teeb lab teeb ntsuab lawm, ces caij tsheb kauj vab li no tsi paub tej puas yuav ntoo lub mom pov hwm yus lub taub hau. Xws los yog puab cov tub ceev xwm, cov puab puas tshuaj yus tej ntaub ntawv caij tsheb hab. Caij thov mus tom no. No yog kev lem, plaub txuj kev lem yuav nkag hauv qaab choj no tom no lawm. Qhov no yuav mus rua sab qaab nroog Has Nois lawm. Ob peb hnub txuj kev sab saum no tau mas peb yuav caij tsheb sab saud lawm xwb, peb tsuas mus nram no lawm. Nag yuav lug, nag lug, yuav lug lawm. Nyias tau nyias muab ntaub yuj pwm coj lug kauv. Qhov peb mus tsis muaj ces peb moog taub hau dlo li no xwb, peb mus tsis dlo hau no. Coob dhau lug ntshai hab. Peb mus, peb yuav nab yawj pwm no coj looj xwb, ces peb tsis muaj tsis ntsho ces li ntawd. Peb mus, peb mus sab hnub tuaj los hnub poob lauj. Kev Has Nois tsis pum qab mus hnub tuaj mus hnub poob lawm.